Greater Tipraland ni Kokpiri Febro Lamao Kashui Soprob Zakha YTF ni Working President Prosmit Debroma Boni Malkhung tei Khoroksha Boni Logni Malkhung Debkha Hadar Kita Zakha tei Uklukni Light ni Glass Rokbo Baikhap tei Looking Glass Rokbo Shubai Zakha Tini Aguli Bubak Rok Khorobo BJP Rokni TTA Disha Hapangno Shezawoi Kaisa Khaduma Rally Yango 46 Surma 46 constituency Surma Obo Thangai Kokpiri Laiman Greater Tipraland ni A Kokpiri Kifil Toma Jorawona Soprob Zakha Amno Regi Jolizak YTF Working President 46 Surma Shapta Kaishosa Ashik Second Tiki Manonke Paineyo Keplaing Ni Shaka Tini Mohabir Ti Garden no Kaisa joining program te board office kaisa inauguration khlaimani ngai kaham kurungno sini program khlaikya bak engkha ba joining program mongkha ajagani je tea garden ni je ajagao je samungklai tongnai rok sini tea garden worker rok borok agi ba kabangma party khaikya bongno board ni sigang khai kabangma kok sarkha kok rikha kintu kuno fulfill khlaijakliya aboni ulo 2018 haina hai borok BJP khlaikya BJP khlaiman ya globo bongno kuno sujog subida sebmaya kuno justice maya borok de tini je saman khramani borok ni sob somoy no bongni tamhini je borok samung khlaimani o samung khlaimani bongni je beton aborok borok thik time no maya hinai borok BJP sarkar nasle jagoi sini bobagrani tipra motona hamjagoi tini kaisa aro joining program ka kwbangma borok join khaikya enga jagate pista promuk ni tinjona leader tongo bongni tea garden ni ajagani je samung khlainai rok enga ekdom kahamna program mani enga kifil pro enga ganao kaisa BJP ni party office tongo ajaga party office amti haino 30 jona gunda BJP ni gunda rok sunoka sui chini gari o tokha buto khagya suno buto khana kya ngai sungari glass khlokliya ngai amti ngai sing mane aspe hai sunoka sui taksi anuklo gari tongo buskang gari tongmani sin tinta gari no bukha tokha ngai ni looking glass rok ba kya ngai nuklong gari bo amte haino uklong ni ban rok de ba kya amok kya angabon sanamu sungo BJP ni gunda rok jodi amte hai jodi khlai tong hakai bongni lama te bongni painani jorate bo donai borok jesukpono gunda khaiton jesukpon bag bahine khaiton tipra mathano ruki maran khomota te ke bokre tipra haste bo borok jesuk khaijak jesuk sunadi khainai sini thancha sunu bari nai sini supporter rasun bari nai sungte bo kabang sit mana haji angabona sanamu sungo amte he tunya munya gunda rok bai sunar kasi manglak ba sunu ruki manglak tipra mota lama him ka mane him kano te kun din phar uklo gungsri haji jodi naro jodi borok to jabarjosti kai dogarok khurna banai khana hini thakayo ngai a jagao jodi no borok khuluka ngai norok bu pujak khamu na bahai ma na doga khlokai to glass khlokai to bong dhani je musu gota rot koto borok suno bu khamu bokro phatri bu khamu baksa ba jom thidani amte fain khamu ngai sung glass khlokliya bai sung kuno mote a jaga kathi bhai manga ye tini jodi glass khloka ngai sung chini obostha khub kharab nong khamu asi ganga apron sanam sung amte hairok to saya pati to jesban khlaidi ning BJP khamjaga BJP khlaidi tipramot hamjaga tipramot khlainai bongni ko hangkai bongni sa bagano tipramot thana hasi habiya borok even je surmani by election borok ama han khaya tipramot thana borok fil khaina rilia kasu hoi ajaga fil khaina thana rno borok buto khai akti sigir soger hoka kintu mo je buskango amti henglak tipramot 7 din by je samung khama bese second position phake surmawa kintu mo 2023 hangkai sung jasaka bono surmano sini tipramot thani yago sung sego nana esi ke tabuk a jaga je tini joining khainai bongni sakarogo horrogo bahai butok khlainani chance rok bahai ma tongno na abo to sung ero police ekok salakya sung police protection dinai borok to khlainai 100% guarantee tongo borok tini je sini tipramot phainrang na borok tini honi bisingo borok butok khlainai no abo ang saimono engkabon bageno sung police ni saijona ka tabuk jodi suno police help khaitwa nai tabuk jodi police help khailia police jodi bongni paijak ngai abo to sungte kun sana kre tebo sung bisas tongo sini procession ni puro borok jotono sono mane saijo khanai suwa so khanai je plus tini je join khanai na borok protection diban nei angkha khlayo ab bot thayang exact bot thayang mane exact thayang ga abo angke mohabiti garden angke surmani bisingo khobjago 46 surmani bisingo khobjago